Etia aji la khobor toh janai di ase. Hoile bi khobor shuru na kura agete bishi zarurat laga ekta apni khan ke clarification dibole mon jai ase. Etia toh hoile moikhan 500 500 online te para manu khan ke modot kura toh shuru hoise. Toh hoile moi ja kali porsu video te bi banai na koi dise ki itu toh hoile moikhan kineka Dimapur te chawal 10 kg, alu 2 kg aro nimok dise. Utu nishina moikhan dibole la dam poisa hi di na apni nijor ekla kini lobole di ase. Hoile bi moi utu video te koise ki judi apni chawal thaki ase aro alag sabji lobole ase, nahole judi apni dawai kina kha laga, nahole itu 500 para dawai lobole pari ase, eneka bemar manu thakise koile, tahan ke tu moikhan itu tu di dibo, ena koise. Hoile bi kunba manu khan tu hoile moi para eneka koa tu hoile alag misunderstanding hoi na, chawal itu khan nahoile bi alag alag saman hoile bi kinibole laga tu hoile dibo koise, eneka ahi ase koi. Etu karne morom para apni ena lade tu nai bi ekdam nahoa laga moikhan etia khabole dukh pa khan ke modot kuri ase. Aro bemar manu khan laga bi moikhan next time sabole bhabi ase. Hoile bi etu 500 para bemar manu khan ki kuribo? Etu karne moikhan nadia laga ase. Hoile bi judi etu 500 para bi moi laga dawai pai jabo, moi etu bemar laga tu etu para modot pabo koile etu tu moikhan 500 tu dibole ready ase koa la hi ase. Nahole etu para alawa ekdam bemar manu khan aro etia khabole nathake khan etu para alawa alag saman kinibole la tu moikhan nadia koa tu ekdam request kurina apni khan ke janai di ase. Poila ase etu tu hoile bishi manu para jani thakibo, nahole bishi manu para najani kena bi thakibole pari ase. Moikhan Nagaland laga sobse notun political party tu hoile Rising People's Party koina ulaise. To tahan para ja kali Saturday din te koi ase ki etu moikhan Nagaland te kiman regional laga, national laga political parties khan ase, sob para Naga manu khan ke failed kurise ena koa ase. Ki moikhan Naga manu khan bhabana nishina kun laga party para bi moikhan Nagaland te kiman political parties ase, etu khan para fulfill kuri dia nai eneka claim kuri ase. Koa nishina claim kuri ase mane tahan para koi ase, etu tu apni khan para judge kuribi kuntu ki ase. Aro tahan para koa ase ki etu tahan laga political party etu tahan para kholia tu, etu tu hoile notun political party kholia laga kotha nahoi. Hoile bi tahan para alternate ekta party kholi ase, kuntu te para Naga manu khan ke platforms tu hoile dibo, better platforms, bhal platform aro bhal hobole nimite dibo eneka koi ase. Hoile bi tahan para koa ase ki etu tu hoile moikhan Naga manu khan moikhan laga opor te ase, public laga opor te ase ki tahan laga party tu hoile accept kuribo na reject kuri dibo ena koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro next ase, etu tu hoile bishi mon dukh laga ase, aro moikhan sob manu para etu laga opor te bishi concern ase. Moikhan laga late brother Samuel Sangma aro Rosie Sangma laga opor te. Hoile bi ekta khobor bhal tu hoile, alag alag political parties aro etia tu hoile national laga TV etu media khan para bi take up kura la tu dikhibo pari ase. Etu para bishi pressure jabo aro justice tu, truth tu ki ase, etu moikhan janibole paribo koina moikhan biswas kuri thaki ase. Yate the Nagaland Pradesh Congress Committee khan para bi moikhan laga Nagaland state government khan logote demand kuri ase ki FIR tu hoile state government para dhalibole karne koa ase. Aro moikhan laga late brother aro sister laga family khan logote bi 10 lakh each, 10 lakh, 10 lakh dibole karne ena koa tu dikhibole pari ase. Aro tahan para koa ase ki manu khan tu hoile kidney te pathor ase koina hospital jaise koile muri jaise, ena ketia bi hobole napare ena koa ase. Aro tahan para etu bi koa ase ki hospitals khan para bill bi nadikha la tu hoile, etu tu hoile service to humankind nahoi kena extortion ase ena koa ase. To apni khan bi moikhan sob manu para video te bi dikhi ase ki dikhabi dikhabi hoile bi dikha nai, dikhai dia nai video te. To etu matlab tu poisa bishi charge kurise na ki ena bi ase, aro negligence ki thakise, etu khan tu hoile etia alag alag bishi question tu hoile olai ase. Moikhan sob manu prarthana kuri thakibo ki tai jon laga justice tu hoile pabole aro truth tu ki ase etu olabole nimite. Aro Lotha Youth Hoho aro Lotha Students Union khan para tu hoile ja kali Saturday din te ekta bishi dangor tahan la decision tu hoile announce kuri dishe. Tahan para completely shut down etu network towers aro offices tu hoile etu telecom laga network service providers khan laga Wokha district under te minimum 2 days, aji 4th of July aro kali 5th of July, etu duita tu hoile complete shutdown kuri di ase koa tu dikhibo ase. Yate LYH aro LSU khan para joint media cell te para koa ase, tahan 29th of June 2021 te meeting luise koa ase aro tate decision luise ena koa ase. Etu telecom laga aro network providers khan para tu hoile insincerity, lackadaisical aro failure koa ase. Tahan para etu bishi tahan la kam te thik nakura karne aro hunia nahunia nishina kuri dia karne aro failure hua karne, thik kam nakuri dia karne, tahan la commitment, tahan para etu kam kuri dibo koina nakuri dia la ena koise. Tahan para koa ase ki tahan para commitment tu hoile 4th of August 2020 te aro 19th of October 2020 te bi assured kurishe koa ase etu khan pra ki service tu hoile consumers khan logote, moikhan public khan logote thik dibo koina, hoile bi dia nai. Etu karne iman tak takhan decision tu le lobole lagise ena koa ase. Meantime, etu public khan logote, Wokha district under te thaka manu khan logote tai khan pra koi ase ki public khan ke olop bear kuri dibole karne. Etu tu hoile public khan karne aro specially dukhiya manu khan karne bishi zarurat ase. Etu karne bhal pra hunibi, bujibi aro najana manu khan ke bi kobi, sob jaga te etu la kotha tu kobi, so that etu respective higher authorities khan pra etu la kotha tu hunibo aro tahan yate ki kobole ase etu moikhan janibole paribo. Tu hoile the Department of School Education khan pra moikhan Nagaland te drop out rate tu hoile 2020 laga hisab te bishi hoi kena ahi ase ena koa ase, which means school puri thakia manu khan charia tu hoile bishi hoi ase moikhan Nagaland te. Kunba tu poisa nathakia pra admission lobole napare, kunba tu hoile bacha khan pra puribole mon hoile baba ma khan pra poisa nai, admission kuribole poisa nai, upai nai, najabi koina thuri loi ase. Etu nishina bishi hoi ase ena koa ase. Etu karne department khan pra ekta special admission drive koina aha kali 5th of July pra 13th of August tak tahan etu la campaign tu hoile julibole ase. Kuntu te admission laga time khan bi extended kuri dise, 13th of August 2021 tak schools khan te bi extended kuri dise. Yate the Principal Director of School Education Shah Nawaz C IAS pra press release te pra sob public leaders, NGOs, student bodies, church leaders, sob manu ke request kuri ase etu cooperation dibole karne aro etu drop out hua laga parents khan, baba ma khan ke etu laga awareness tu hoile punjai dibole karne koi ase aro osor te thakia laga government schools khan te jaina admission kuri dibole karne etu la awareness tu punjai dibi eneka koi ase. Aro tahan pra school heads khan logote bi directed kurina koi ase ki parents khan, guardians khan, kun khan tai khan la school te pra students khan napuria hoi jaise, tai la baba ama khan ke bi phone kuribi, contact kurina kobi ki apni la bacha tu hoile admission kuri dibi koina kobi eneka koi ase. Yate sobse dangor question moi pra hudibole mon thake aro janibole mon thake tu, yate tahan pra tu koa ase ki drop out hua khan ke encourage kuribi, admission kuribole dibi ena koa ase. Teachers khan pra bi, school khan pra bi, baba ma khan ke bi kobi koa ase. Church leaders, NGOs, student bodies, sob pra drop out kuria manu khan ke encourage kuribi aro tahan ke study tu hoile kuribole dibi, readmission lobole dibi ena koa ase. Hoile bi bishi dangor tu ki ase koile, poisa nathakia pra hi tahan tu drop out hoi ase, puribole napari na ase. To government schools khan te tu hoile free admission dibole ase na nai? Etu bishi dangor question ase. Kile mane yate likhia nai ki admission tu hoile free hobo, government khan pra free admission dibo, government school te free admission ase, eneka koa nai. Etu karne moi janibole mon jai ase, etu moi question tu hoile hudi ase, janibole mon jai ase. Etu karne apni khan bi etu la question tu hoile hudibi aro etu la opor te authorities khan pra ki kobole ase, etu la opor te moikhan janibole mon ase koa tu janai di ase. Aro next ase, etu tu hoile apni khan laga knowledge karne koi di ase, UK te 5 moina laga maiki bacha tu hoile ekta bemar kuntu tu hoile incurable, cure kuribole napare laga ekta bemar, naam tu hoile bishi lamba ase, fibrodysplasia ossificans progressiva koi. Etu hoile bishi lamba ase etu bemar la naam tu, hoile bi apni khan janibi ki etu laga bemar tu hoile cure kuribole napare ena koa ase. Aro 2 million people, 1 in 2 million people koa ase. Yani 20 lakh manu majo te ekjon manu hi eneka laga bemar tu thure koa ase, bishi rare ase. Mane etu laga ilaj nai koa, etu tu hoile bhal kuribole napare etu koa ase. To etu laga bemar tu hoile skeletal muscles khan tu hoile, muscles moikhan laga te etu gao te thakia laga, etu khan aro tissues kuntu moikhan chamra hi kobo la moikhan Nagamese tu. To etu khan tu hoile pura hardi hoi jai koi aste aste pra. To etu ke tu hoile basically turning to stone eneka koi ki manu la gao tu hoile pathor hoi ja laga eneka laga ekta bemar koi koa tu ekta bacha ke ena log pala tu dikhibo para apni ke tu bi janai di ase. Aro Haryana te ekjon manu tu hoile etu lift te tai khara kuri kena 5 ghanta nishina etu lift te tai phasi kena thakishe koa ase aro tai para muri jaishe ena koa tu dikhibole pari ase. Etu karne etu tu hoile family khan para tu hoile claim kuri ase ki manu para morai dishe ena claim kuri ase. Etu hoile bi CCTV camera footage saile jani jabo. Hoile bi moi apni ke kole mon ja tu hoile apni eneka building dangor dangor te thaki ase hoile lift tu hoile kitiaba tu hoile eneka biya hoi thake. Etu karne apni security laga phone number apni kuntu ghor te thaki ase, security laga phone number tu hoile apni save kurina rakhibi apna phone te. Ena kiba problem hoise koile phone kuribo aro apni ke bachabole paribo koa tu apna la knowledge karne etu bi janai di ase. Aro etu tu hoile bishi mon dukh la ase, moi apni ke etu la opor te bi lagatar update tu dina ahi ase. Dunia te Etu kunba jaga te tu hoile barish bishi ahi na flood hua ase, kunba jaga te drought like situation face kuri ase, barish nagiri kena ena hua ase. To US California te bi ekta jaga te satellite laga image para sala tu hoile yate 2019 te sabi green green dikhi bole pari ase, hoile bi 2021 te tu hoile pura suki suki kena pani tu hoile khotom hoi kena ahala tu dikhi bole pari ase. Tai khan para koa ase, expert para koa ase ki 1200 years te first time ena dikhi bole pari ase eneka koi ase. Union Minister Jitendra Singh para ja kali Saturday din te koi ase ki moikhan atta North East states te tu hoile corona bemar tu hoile khotom hoina kamti hoina ahi ase eneka koi ase, etu hoile bishi khobor bhal ase. Aro Nepal te bi past 20 days hua ase, ja 20 din te para 38 manu flood aro landslide para murishe ena koa ase, aro 50 manu tu hoile jakham kurishe ena koa ase, 1250 manu nishina bi evacuated kuri dishe ena koa ase, jaga te para alag jaga te jabole lagishe. Aro Gujarat laga Ahmedabad te thakia ekjon 21 year old para tu hoile 25,000 manu 40 countries te para thokaishe ena koa ase, online te para, aro 5 crore poisa bi tai para thokai lui na ase ena koa ase. Etu karne moi kobole mon ja tu India manu khan tu hoile etia bishi ena thoka manu ase. India manu ke na hoina alag countries ke bi ena thoka tu hoile ekdam advance hoise takhan. Etu karne moi apni ke hodai koi thaki alag alag kisim laga kile bi online te biswas na kuribi aro ena la jal te na phasibi koa tu janai di ase. To aji la khobor eman thaishe, apna video tu khushi paishe aro important lagi ase hoile apna friends aro family khan logote bi share kuri dibi. Moi la kam khushi paile like kuri dibi aro notun manu ase hoile subscribe kurina bell icon dabana rakhibi. Hodai etu nishina important news update miss na kurina sabole karne. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, pray for the world, Kokonalem, Nagaland.